biciye he je nije nama ndiko ndabaza abantu vous êtes au courant de rien ni muzi ingene vyagenze uno naraberetse ama preuve ingene vyagenze kuri YouTube yanje indirimbo iriko kuva le 23 décembre 2023 ijya ndirimbo nari narashize en standby hari asigaye gusa yuko twumvikana cenda yi balance sivyo ivyo vyose ngira ngo mwarabibonye numvirije ejo nabonye yuko nta numwe yigeze yumviriza kiganiro cya Simbizi yakoze nze umukubito yagiranye na Gael ndabasavye muze kugenda kucyumviriza kugira ngo muronke umuco wose je nta ma interview nkigira nta biganiro nkigira nabihevye Chris MB twarahagaritse contrat juste kubera ubwo bujyaje bw'aba artiste ivyo nakoze Imana nibizo binshimira izobinshimira nta mu artiste numwe ndindire kwa nshimira jewe sivyo donc nizere yuko ndi clair abo biciye benshi ivyo bintu vy'imiziki nta mahera vyahora binyinjiriza je nifitiye boîte zanje zinyinjiriza amahera yanje ijya miziki yabo nta mahera nataruje yahora yinjiriza donc sur ce biciye benshi abo nahora mfasha kuko nubu tous les mardis muzobaze imbere ya biro yanje abahuzi aba artiste ubunye nta numwe nabwiye n'abasiti sinkeneye kubona umuntu numwe imbere ya biro yanje urumva ine ko ari ya Double J muravuga ngo ndayimusubize nimba ari gwiwe kubera ikatayisubizako akaba ari gwiwe kubera ikatayisubizako nabonye muko muramuvugira cyane gose mwese muri benshi mumuvugira kubera ikatayisubizako nimba ari gwiwe umwana nkujya ashobora kukuma ultimatum jewe nkande mukuru wanje DJ Paulin ndamuhaye indwi imwe abe yansubirije ku indirimbo yanje ubuzima bubandanye urubanza gwaraciwe umwana w'ikirobezo nka nuzenya umwana wo mwibarabara nka Kiriku ashaka kugenda gufagira video akantu kajewe nkande DJ Paulin muri yo dossier njewe sindimo sinumva impamvu ugenda ugira ibiganiro uvuga ko njewe ntarezwe umbabarire cyane ntusure kunshafuriza izina nta munsi numwe ndakuburira indero nta munsi numwe njewe ndaza ngo ndakubwire nabi rero habe mwo kubahana cyo kuvugana byo ko ntarezwe urashobora gufata umwanya ukarera abawe kugira nibaze bamere nkatwe tutarezwe kandi numvise ngo aparama bariko baravugira indirimbo na B-Face ngo yo kuntuka sivyo umuntu uze umwavoka wanje ewe arasamye ameze nka crocodile arabarindiriye nijo gutumubona tana interview nta nakimwe nigeze mvuga jewe sivyo mugabo quand c'est trop je mfise 45 ans sivyo fise abana babaruta bajya bose jewe singiye gukwegana n'abajya abana ndafise ndozenya abanserukira ncage naravuze yuko nzokwitwarira ndavuga ni bakame bababarire bareke sivyo ntibazi ivyo barimo mugabo urabona ko abibandanije kandi none ibe B-Face ibe ba Double J nta success nimwe bagifise uzora niwe bati bajya abantu bose bashaka kugendera bashaka kumenyekana bose baca bavuga izina ryanje kuri video porno zenya Cameron yafashe ari kumwe na Double J avuga yuko sawa yavuze gute reka ndavuze unajua tulifanya hiyo ngoma pamoja na Double J kutoka kwenye upendo hamna malipo hamna lolote no unajua management wanakuwa na shida zao wanafanya mambo tofauti na vitu ambavyo sisi wasanii hatuwezi kuelewa lakini nataka nimsimamie moja kwa moja Double J hapa tulipo ni Brussels Belgium so let me tell you Double J hiyo ngoma tulifanya ngoma kali cha msingi kali sana na shukrani sana Burundi mlimpenda sana na mimi nikapenda ndogo wangu Double J wala akawa kama mwambie video inakuja soon. Video inakuja kama ana shida na management tokea hiyo nyimbo tuna bado nyimbo nyingi ambazo zinakuja so nasema straight like Batman you understand DJ Paulin mwachie mwanangu aende zake Babylon system mwachie mwanangu aende zake hamna malipo pale ile tulifanya kwa jinsi ya upendo usimlazimishe come on I love you Burundi and the video is okay ikindi nashaka ndakubaze uno munsi ko bafise ubushobozi kabakaba baramenyanye arabajama kubera iki atagenda ngo bagirane n'indi ndirimbo yabo iruta nijya anya
ivyo ko tuzi ko bagiranye kontra yo kumuzana Chameleone yarazi manager wo kuri eske iyo kontra yindi yo baragiye gukora n'undi muntu atari manager wo kuri bigenze gute cyo cari kibazo gihari sawa kugira ngo wagize kontra yo kuzana Chameleone no manager umwe hama hageze ku ndirimbo ucugira manager je navuganye nawe numwe gusa uyo wundi muri ko muravuga ntawe nzi umutu wa manager je navuganye nawe nuyo nyene twavuganye niwe jewe nzi n'inyandiko zose niwe twagiraniye ama email ndayafise yose ivyo gukora umuziki vyose niwe twabikoranye. Bonsoir Paulin. Bonsoir. Nyene numva mfise aga question kubera Chameleone twamumvise ariko aravuga des histoires de management ngo manager vu que utari mu manager wa Double J yari ko avuga exactement et dans quel contexte il a dit ça? Oui, là je ne sais vraiment pas. Ntavyo nzi. Kubera nimba yako aravuga manager ujya wiwe uravyumva none je nababajije vyarinze bigenda gute ashike ngaha hanyuma anaregistre n'umuziki nimba atavyo yarazi ni Double J yamurondeye ni Double J yarishe umu producer akazana n'ibikoresho vyose Chenyo question fils